Halo, ini yang saya pegang ini mesin kompor Rinnai 522C yang sudah terbakar. Tapi ibunya mau beli kompor itu belum mampu, belum ada uang. Nah, kita kasih solusi, cukup ganti mesinnya saja. Nah, jadi misalkan ada kompor Rinnai punya ibu-ibu yang sudah terbakar, belum mampu untuk beli kompor, cukup ganti ininya saja. Cara masaknya gampang. Ini ada lubang tempat bautnya, tinggal pindahkan atau pasang di pipa besinya di lubangnya itu. Nah, nanti tinggal dipasangkan aja. Nah, tinggal dites dulu sebelum membeli, tes batu apinya dulu. Oke.